Şimdi siz bizim yaklaşık bir 4 yıllık horlama protezi kullanıcı hastamızsınız. Doğru. Müsaadenizle size bazı sorular sormak istiyorum. Öncelikle horlama ve uyku apnesi olduğuna nasıl anlamıştınız? Nasıl, yani bu hastanın size etkileri nelerdi? Onu size birisi mi söyledi yoksa siz mi fark ettiniz? Bu konuda birazcık açıklar mısınız bize? Yani horlama bayağıdır vardı aslında. Yani size gelmeden önce de vardı ama yani horlama beni çok rahatsız etmiyordu. Daha çok yanımda yatanı rahatsız eden bir durumdu. Eşinizle alakalı. Aynen öyle. Gerçi ona biraz alışmıştı fakat bundan daha ciddi bir durum. Çok nefesimi tutar ve nefesim kesilerek, yani uyku apnesi dediğiniz olay çıkmaya başladı bende. Bu daha tehlikeli gelmeye başladı çünkü çok uzun tutuyordum ve böyle nefessiz kalarak uyanıyordum. Bunu siz mi uyanıyordunuz yoksa eşiniz de fark ediyor muydu? Eşiniz diyor muydu mesela nefesini tutarak uyanıyorsun, boğulacak gibi oluyorsun gibi? İlk ben yapıyordum bunu. İlk ben uyanıyordum. Bunu yaptıktan sonra bunun onda da stres yapmaya başladı. Evet. Bu da o sefer o da uyuyamıyordu. Çünkü ben bazen tutuyordum. O itiyordu beni. Nefes almıyorsun diyordu ve uyanıyordum. Yani aslında eşiniz sizin uykuda boğulacağınızdan korkuyordu. Korkuyordu. Çünkü ben bayağı böyle 2 dakika, belki bunu da geçen zamanlarda nefes tutuyormuşum. Evet. Ve tabii bunu araştırdım ben. İşte uyku apnesi diye internette. Bunun aslında çok ciddi ve hatta ölüme götüren sebepleri olduğunu gördüm. Ondan sonra ne yapabilirim diye internette araştırmaya başladım. İşte kimi ameliyat yöntemleri, işte hem horlamayı hem uyku apnesini. Çok bana gelmedi. Sonra CPAP yöntemleri falan, değişik yöntemler. Çok ilginçtir. O gün televizyonda size rastladım. Bir programdaydınız ve hem uyku apnesini engelleyecek bu çene protezinden bahsediyordunuz. Bana böyle biraz gibi geldi, mesaj gibi geldi yani. Hem böyle bir olay var hem de sizi gördüm. Evet, şans eseri. Şans eseri. Evet. Ve o zaman böyle %90-95'lere kadar horlamayı da bitireceğinizi söylüyordunuz. O gün zaten sizi aradım, geldim. Ondan sonra protezi yaptınız. İlk başta dediniz ki işte duruma göre daha ileriye alacağız bu çeneyi. Aldığım andan itibaren uyku apnesi tamamen bitti. Yani benim için aslında riskli olan o birden uyanmaların hepsi bitti. Ama eşiniz de önemli. Sonuçta bu hastalık biliyorsunuz sosyal bir hastalık. Yani horlayan insan sonuçta çevresinde uyanları rahatsız ediyor. Kesinlikle. Bizim ona da bir çözüm üretmemiz gerekiyor protezde. Evet, horlamada ilk başta onların söylediği %60 civarında bir azalma oldu. Ondan sonra size tekrar geldim çünkü oynarız, çeneyi daha ileri yavaş yavaş alacağız demiştiniz. O süreçte şöyle oluyor, sonuçta bu tedavi şöyle bir tedavi. Biz burada tabii ki protezi tasarlıyoruz ama hastadan da bir geri dönüş almamız gerekiyor. Hasta protezi kullanmaya başlıyor, ondan alacağımız geri dönüşe göre ince ayarlarını yapıyoruz diyelim ve ondan sonra kalan horlamanızı çözdük. Yani %80-85'e kadar horlama azaldı. Hatta bazen gün içinde çok yorgun olduğumda, turlardan dolayı uyuduğumda protezi takmadığım zamanlarda bile bayağı bir hafifleme vardı ama en önemlisi gece uyuduğumda ne apne, o rahatsız eden olay ne oldu? Ya memnunum. Peki o yüzden sizce horlama protezi kullanmak nasıl? Yani alışılabilir bir şey mi? İlk başta bir garip geliyor insana. Çünkü biraz alt çene daha öne gittiği ve biraz sıkı tuttuğu için. Ben açıkçası ilk gün dedim ki ben buna alışamam. 2 gün sürüyor. Evet. 3. gün artık dişler de mi tam oturuyor, hani silikon içindeki yapıya? Siz de alışıyorsunuz biraz. Çünkü ya da biz mi alışıyoruz? Evet, öncesinde hiç böyle bir tecrübeyle yaşamadığınız için sonuçta biz size protez yapıyoruz. Uykuda çenenizi belli bir oranda önde tutuyor protez. Birazcık kuvvet uyguluyor. İlk başta tabii bir kişi yadırgıyor. Yani bu yeni ayakkabı almak gibi. İnsan yeni ayakkabı aldığı zaman nasıl oluyor? Sokakta yürürken ilk birkaç gün ayakkabı hissediyor ama şu an kimsenin ayağına ayakkabısı gelmiyor. Bunun gibi bir şey. Protezle uyumaya başladıkça o birkaç günü geçtikten sonra her şey yoluna giriyor. Hatta tam tersini söyleyeyim. Bir yerden sonra öyle alışıyorsunuz ki yattığınız anda hemen istiyorsunuz onu. Evet. Hemen gidiyorsunuz, protezi takıyorsunuz. Onun konforuna alışıyorsunuz onu. Ve bir daha da olmasını istiyorsunuz tabii böyle. Memnunuz. İyi. Haberler çok güzel. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.